Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita memperingati peringatan Isra wal Mi'raj. Di mana-mana orang, khususnya di Indragiri Hilir. Di Indragiri Hilir ini tidak semua dari Desa Pekan Tua sampai membawa ke hilir ini, ini sangat kental mengadakan peringatan Isra wal Mi'raj. Ada yang pagi, ada yang siang, ada yang malam. Alhamdulillah, kada bemasak lagi. Dapat makan parai. Ya. Nah, pagi tulak, patang tulak, malam tulak, malam tulak. Dapat nasi bungkus. Alhamdulillah. Munnya ada sisanya pulang bagi urang dua. Cuma jangan di nasi bungkus tuh dihahar. Kadang-kadang di Sungai Salak dihahar, paham dihahar. Ketika orang membaca, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Yang di belakang mahahar. Nasi. Panya lauknya. Di hadapannya kada membuka. Bila inda licin, hinta. Bila inda babuntut, ikan. Bila ada segi ampat, tahu. Nah, lalu kadang-kadang manu kakawan. Jar nang saikung. Jar nang saikung, apa? Buntut. Maka keberkahan peringatan Isra wal Mi'raj ini bukan tanggung-tanggung. Di Tembilahan sore-sore itu babinian nang maadakan. Kada muat wadah. Tambahi wadah, kada muat pulang. Sehingga bulik jalan gin buntu. Babinian bila sudah maadakan, masya Allah. Maka oleh sebab itulah, kenapa kita memperingati peringatan Isra wal Mi'raj? Karena kita mengamalkan salah satu ayat daripada ayat Al-Quran. Bila ada orang yang tidak suka dengan peringatan Isra wal Mi'raj, angkuh dia terhadap peringatan Isra wal Mi'raj, tidak percaya dia dengan peringatan Isra wal Mi'raj, jangan hidup di dunia. Selesai. Kenapa? Karena peringatan Isra wal Mi'raj ini hanya terjadi sekali dan hanya terjadi kepada seseorang. Dan wajib kita imani dan kita percayai. Kenapa? Karena dalilnya Al-Quran. Diam aja. Ada wahini nang kada tapi percaya. Silahkan kalau tidak percaya, tapi jelas ceritanya di dalam surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil allazi barakna haulahu linurahu min ayatina innahu huwas sami. Aku yang tapi hopi hol jadinya. Ada yang tidak percaya dengan terjadinya Isra wal Mi'raj, padahal ayatnya jelas. Kalau dia tidak percaya, berarti dia tidak percaya dengan Al-Quran. Kalau tidak percaya dengan Al-Quran, berarti orang di luar Islam. Wah, ini kada boleh lagi dia nyambat kafir. Di luar Islam. Bila nyambat kafir ada yang protes. Macam-macam ini. Padahal di dalam surah Al-Kafirun itu jelas menyebutkan Al-Kafirun. Yuha. Jelas ayatnya. Ayatnya pun berbeda dengan ayat-ayat yang lain. Ayat yang lain tidak dimulai dengan tasbih, tapi surah Al-Isra dimulai dengan tasbih. Artinya apa? Supaya kita ini banyak hidup tuh bertasbih. Jarang. Kan subhana. Ini artinya kejadian ini sangat dahsyat. Kalau menurut bahasa Arab itu kalimat ta'ajub. Kalimat yang sangat dahsyat. Karena kejadian Isra wal Mi'raj ini sangatlah dahsyat. Makanya kita sudah ada sudah nih. Ini tasbih ini nanti calon dipakai nih. Calon dipakai di dalam sembahyang. Ruku bertasbih, sujud tasbih, talah sembahyang tasbih. Maka banyaki hidup ni bertasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maunya sambil bemasak, bertasbih, sambil maharu nasi itu ditasbihi. Ibu-ibu sini maharu nasi tuh bertasbih dak? Tasbih dak? Nang pakai Osmos tuh bertasbih dak? Oh, dibiarkan aja. Suailah laki kawinan. Itu makanya laki-lakian tuh handak kawin. Urang lah, Bu lah. Supaya laki itu betah dalam rumah kita, senang dia memakan makanan punya kita, ditasbihi. Sambil maharu ni tadi, nasbihinya tuh putar ke kanan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Mudahan lakiku nyaman makan, nya sayang lawan aku. Ada dak kaya itu? Siannya. Suai. Nah, ini kubadahakan ilmunya sudah. Ini bapak kadang-kadang anak aja tatangis dangar sambil nyanga ikan. Sungguh begitu mudahnya kau memutuskan cinta hanya dengan satu kata. Nang anak di ayunan ngapa mak aja. Tiwas maundang aku. Ini masuk Facebook nih, Bu, ah. Masuk YouTube. YouTube-nya nanti kalau ibu-ibu mau, itu nanti nama saya Darmawan Official. Ada tuh di YouTube-nya, nanti timbul tuh nanti. Sebetulnya, Bu, aku ini sudah taviral tuh dulu. Urang meviralkan. Jadi mau tidak mau supaya saya jangan sampai kalah, supaya ceramah saya jangan diedit, saya bikin YouTube juga. Bukan akan berjualan, enggak. Akan jaga-jaga. Karena kalau kita YouTube sendiri, Pak, orang kan hingkat memotong-motong. Wah, ini kalau dipotong-potongnya, bahan itu sudah viral dah. Saya beberapa kali dikirimi ceramah saya, aku gin tatawa melihat. Nang aku nang berceramah, aku nang tatawa melihat. Kayak ini aja kau berceramah. Makanya lah pulah betasbih. Nah, unggut-unggut nang tuha-tuha ni nah. Kada suah betasbih memasaki nasi. Nah, bisa gak baca nang tadi? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hafal. Insya Allah laki kada kawin lagi. Tapi pulang belelakian pulang bila handak kawin jangan makan di rumah. Bakal jadi lalakian. Nah, makanya kita disuruh bertasbih. Jarang di Al-Quran itu Allah memulai dengan kalimat tasbih tuh. Ada di dalam surah Yasin, juga dimulai dengan tasbih. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya. Ada apa kada? Surah berapa? Nah, yang penting ada dah. Maha suci Allah yang telah menciptakan segala makhluknya, al-azwaja, bepasang-pasangan. Kita ni semuanya dijadikan bepasang-pasangan. Langit, bumi, pasang, surut, malam, panas, dingin, dingin, panas, dingin, matahari, bulan, bulan. Ya. Semuanya bepasang, kanan, tinggi, rendah. Nah, hidung haja gin bepasangan. Hidung sebelah kanan, hidung sebelah kiri. Nah, lalaki, suai. Kalau lalaki itu pasangannya bebini, bebini pasangannya lalaki. Makanya ada tarus nang kawin. Ini apa tuh? Selesai. Nah, aku padahkan hukum lato-lato. Lato-lato ya. Nanti saya ceritakan sejarah lato-lato. Biar anak-anak ini tahu. Makanya lah bulah, tidak akan pernah indah kalau di, apa, di Teluk Pinang nih bebinian semuanya. Muka lawang bebini, manya Adul. Muka lawang padu pulang, manya Diang. Nah, ada lelakian. Indah apa kada, Bok? Ada. Ada. Begitu juga kalau di Teluk Pinang nih, lalakian semuanya. Dudukan di kadai kopi semuanya. Nah, nyurungi lalakian jua. Ada in, sebab indah itu karena ada laki-laki di situ, bebinian berpacu-pacu mengajari Alan, mengajari Utuh. Karena ada perempuan lah juga lalakian tuh semangat hidupnya. Merdekanya Indonesia karena dorongan perempuan. Bebinian dahulu sudah malah, "Abahmu tulak perang sana, bila kada tulak perang malam kada nak kubagi." Tulak nah laki. Begitu dulu. Bebini-bebini dahulu sanggup berperang juga memperjuangkan Indonesia. Cut Nyak Dien, bebini lelaki? Bebini. Sanggup. Maka oleh sebab itulah bulah, di dalam dunia ini, kalau lalaki dada, bebini dada, kada indah. Nabi Adam haja saurangan hidup di dalam surga. Kunyur ka depan ka belakang, kada nyaman jar Nabi Adam. Di surga itu apanya lagi kurangnya? Tempat kenikmatan. Apa ada nang kurang di surga? Ada nang kurang. Tapi saurangan. Ketika saurangan pang di dalam surga itu, rupanya Nabi Adam kesepian. Ternyata kesepian Nabi Adam, Allah ciptakanlah Siti Hawa. Timbul Siti Hawa, langsung dinikahi oleh Nabi Adam. Kada bepilih-pilih lagi, langsung. Kenapa? Karena seikungannya. Nikah Nabi Adam, saya terima nikah Siti Hawa dengan mas kawin sallallahu ala Muhammad tunai. Dada pakai bin lah, Ustaz. Dada. Kan ada binnya. Nah, cuma mas kawinnya ada, sallallahu ala Muhammad. Nikah, setelah nikah, rupanya setelah nikah, Adam, di dalam surga ini ada yang kau tidak boleh memakan lagi. Wala taqraba hadhihi syajarah, dan jangan kau lagi dekati ini pohon. Di sini rupanya jalur iblis untuk menggoda Nabi Adam. Digoda Nabi Adam, tidak mempan. Digoda Siti Hawa. Makanya kalau sudah digoda bebini, bebini nang handak, lalakian tu mau kada mau kada. Apalagi mun bebinian tu mangidam. Asa aku handak mamakan anu aja, kuini. Tapi jar kada kuini sini, kuini Pulau Palas. Ujar nang laki kuini sini aja lah. Kuini nang Sungai Luat ada. Kuini Pulau Palas. Di rumah Haji Adul nukarnya. Pulang. Nah. Bisa dak, Bu, kaya ngitu, Bu? Bakahandak ngitu. Maka maancam kalalakian. Bila kada ditukarkan, jar, baliuran anakmu. Iya jua kah? Nang laki ni karena sayang tadi lawan anak, bukan lawan bini. Lawan anak, tukarkanlah tulak ka Pulau Palas, imbah asar tulak ka Pulau Palas nukarkan. Sakali sampai sahiris jua mamakan. Jar diam jar nang laki sahiris, jar diam. Nang laki maka am handak tagugur nang laki. Carikan han. Begitulah nang laki jua. Binian ni, Pak ah, harat, Pak ah. Tahu nang Teluk Pinang nih? Iya, Mat. Babinian ni nang lamah haja bisa jadi karas. Babinian ni bila sudah lawan laki, oh, ma, oh, ma. Kada bagawi kah? Jar nang laki aku minik. Minik nang apa pulang? Baras haja. Tuh babinian Sungai Salak. Babinian sini kurang labih abah ai. Ih, tatapi handak ngaku dah babinian ni. Babinian ni bila dipadahi kaya itu, tatapi handak ngaku dah nya. Ini aku contohkan. Ku contohkan lah. Makan nah. Aku kada nyambat urang, nyambat biniku saurang. Napa jar kok? Maka masinnya anu nih. Nang anu nih, sayur nih. Mana lah jar sadikit jua manggarami. Mun sadikit jar ku kadanya masin. Ah, sini kaitu lah jua. Ngaku dah. Nah. Mun inya sadikit, masin kada? Nah, jar nang laki. Nah, masin jar nang laki. Sadikit jua jar manggarami. Rasai nah jar nang laki. Kali marasai ai jar. Atau, nah jar nang laki. Habis kah garam jar nang laki. Banyak jar manggarami tadi dah. Munnya banyak, urang tutu mah. Nah, babinian ni ngalih kada handak makalah. Cuba mun kaya ngini, ai kahambaran leh abahmu, nyaman kaitu. Ini kada handak mangah. Aku bujur kada? Bujur. Ngakunya lagi ya. Maka babinian ni pala, kalau duit masuk ke babinian, nyaman masuk. Kalah menerima nyiur, bekaring nyiur, unjuk duit ke babinian. Nyaman masuknya. Tapi handak maambil, oh, mak ngalih pada di bank. Kalau di bank tanda tangan, coba tanda tangan keluar lawan babinian menukar apa aja. Ini tatawaan iya aja nah. Iya, iya kah? Apalagi handak mainjam galang. Awak handak mainjam galangnya, handak nambahi nukar kabun. 5 hari marayu kada mampan-mampan. Sanunuhan mampan gin lah. Ayuha ai jar mainjam ni. Tapi gantikan kaina 10 mayam. Yo, haja nang laki. Sian nang laki, kasian lalakian ni. Lalakian nih, Bu. Pian itu bah hidup sudah dijamin. Siapa yang jamin? Pian hidup dari kecil sampai ganal belum nikah dijamin oleh urang tuha. Bujur? Setelah menikah dijamin oleh suami. Kalau jaminan ini nang menjamin, jangan dikalahi nang tukang jamin nih. Ni kada nang tukang jamin ini dikalahi. Mak jamuar banar melihat abahnya tak. Nah, sarik laki jua kadang-kadang. Lalakian bisa jua sarik jua. Kuliting jar laki. Muar banar melihat. Masih muntung muha tarus. Lu timbul lah lagunya. Ku menangis membayangkan. Oh, kada bisa sarik jua kita, Pak. Asik muntung nyawa badiam haja. Lalakian bila babinian manangis, baruku dara lagi. Ruku aja lagi, diam lagi lalakian. Sarik, Bu. Sarik. Uma kada tasinggung sudah. Urang bagus tasinggung, mau baam. Ini kada tasinggung kada? Aduh. Jam berapa dah? Adanya 5 menit. Pokoknya jam 3.30 ampih aku. Mau tahu aku. Mana bulik. Nah, Bu, makanya lah pula sayangi laki tadi tuh. Disayangi. Jangan tapi dikalahii. Kadang-kadang bebinian ini bila sudah laki mangalahii, lu macam-macam mata bapinta-pinta. Aku semalam kada suat mandi aku, bila handak mandi, "Assalamualaikum. Apa habar?" "Tabanyu, Ustaz ai," jar. Jarku, "Banyu nang apa?" "Hagan lakiku." Jarku, "Ngapa lakimu?" "Bisa makan pil." "Bagus," jar. "Pil paramik." Rupanya kada paramik. Han. Kusariki ku nang laki, kada tahu sudah baanak jarku. Anak nih, saikung sudah. Lihat binimu jarku, manangis-nangis binimu nah. Han. Kau mau mamakan pil, bagawi kada handak. Napa kada sarik bini? Binian ni kalau inya baduit haja tarus tu inya sarik lawan laki. Bujur apa kada? Kaya apakah laki tu? Hirangkah laki tu asal magi duit? Alham. Tulakah lalaki tu tadi asal magi duit? Alhamdulillah. Asal bagi duit jar nang laki, jar nang bini, marah ha situ, handak tulak, kanapa kah kau tulak ha. Asal bagi duit. Ini kada. Baras dalam kaleng, kuat bunyinya. Ya, kaleng tu bila kosong, bunyinya kuat. Bila baisi, kada babunyi. Malihati gas pulang, gas pulang habis. Nang laki, Bu, nah, nah, nah. Nah. Itu numpang lewat aja nih. Tak lama. Turun jangan, Gus, tidak hujan, tidak afdol. Tidak lama nih, hujan panas tak lama. Entah ke mana. Hanyar hujan, hujan apa nih? Ekstra. Hujan, hujan banyu. Makanya oleh sebab itulah, Bu lah, kalau ibu-ibu handak suaminya tuh sayang lawan ibu, kada banyak ada amalannya. Kan banyak amalannya. Jaga talinga laki, jaga hidung laki. Nah, apanya lagi tadi? Jaga talinga, jaga hidung. Nah. Apa artinya? Jaga mulut laki. Lalu apa artinya? Jaga talinga laki, jangan sampai suaminya mendengar kata-kata yang menyakitkan hati laki. Ada satu kata-kata yang sangat menyakitkan hati laki. Apa kata-katanya? Padahkan lah. Padahkan. Ini kupadahkan. Abahmu ni datang ka Palalu mambawa jariji 10 nara. Rumah ni siapa nang mambangun? Aku. Rumah ni siapa nang mambangun? Ah, aku, jar nang bini. Tadiam nang laki. Satu. Jaga pula hidung suami. Supaya di depan suami itu jangan sampai bau-bau tubuh kita nih tercium oleh suami. Ini kada. Bila tulak bemajlis taklim, bila tulak beisra mi'raj, tulak pangantin harumnya bukan di kalambu. Bau minyak di PU. Nah, jar nang laki, bahadap nang laki sana. Napa? Dada, jar nang laki. Nang laki kada sanggup mencium bau JP. Nah, jaga lagi penyakit itu, talinga, lagi hidung, mulut laki. Jangan sampai, Bu ai, istilah kata mengeluarkan kata-kata yang tidak menyenangkan hati suami. Jadiam tiga tadi. Itu jadiam di akhir zaman ini. Kenapa? Karena di akhir zaman ini perlu kita yang semacam ini harus kompak laki binian. Kenapa laki binian harus kompak? Karena wahini lalakian ada penyakit. Lain corona. Penyakit lalakian wahini tamanung. Di warung-warung tamanung. Kadang tatawa surangan, kadang galau surangan. Apa penyakitnya, Bu? Tahu lah penyakitnya? Kada tahu. Uma kasihannya. Penyakitnya lalakian wahini bajudi online. Oh, oh, katanya, oh, oh. Dijaga laki baik-baik. Dijaga. Wahini banyak duduk-duduk di warung tuh main online. Judi online. Sebelum bulan Mi'raj ini, tiga orang datang ke rumahku dalam keadaan lali. Lalaki, nah, datang ke rumah. Mamanya keluar. Napa, Cek, jar ku? Ini pang nih, jar. Jar ku, ngapa anak pian kah? Ih, lali, Ustaz ah. Kenapa lali, jar ku? Karena main judi online. Tahutang banyak. Sampai 14 juta tahutang lawan urang saikung haja. Kada nutup kamungkinan di Teluk Pinang nih banyak jua yang main semacam itu. Ulun cuma menghimbau sebelum habis, sebelum hancur, sebelum pian bangkrut, baampih. Padahkan lah. Bujur apa kada? Hancur. Di Tembilahan itu ada yang 50 juta habis semalaman. Mun mencari 50 juta kira dapat dah, Bu? Menghabiskan 50 juta gara-gara judi online. Ini penyakit yang wahini ini nih. Maka susah untuk diberantas. Kepolisian pun susah untuk memberantasnya karena dia di tangan masing-masing. Di tangan masing-masing. Nah, dudukan. Ada lah Teluk Pinang ini, Bu? Ada dak? Banyak. Padahi laki pian. Wani madahi laki pian? Kayapa cara madahi? Baik-baik, Bang. Jangan lagi, Bang, bemain nang kaya ngitu. Kita bacari duit wahini susah. Pinang murah. Nyiur murah. Kita bacari duit susah. Bagus duitnya kita tabung hagan anak-anak kita nanti nah. Aku ja nang laki kada main dah, melihatnya dah. Pantang di. Nah, dipadahi laki. Aku handak memadahkan sebelum habis. Saya periksa rupanya, Pak, itu rupanya seperti orang yang sudah kena itu seperti dihipnotis, Pak. Ada jinnya. Ada jinnya. Makanya inya kada sadar. Makan mau, minum mau. Ada yang datang babini ke rumahku tuh dua botol mawa banyu. Jar ku, ngapa? Lakiku, Ustaz ai. Jar ku, ngapa lakimu? Kada suah nyepai aku lagi. Kada suah menjapai. Kenapa? Karena menjapai HP tarus. Ini cuma cerita nih, Bu. Ini kada berdusta aku. Ini kisahku nyata. Aku cuma mahimbau, mun ada lalakian nang kaya ngitu, kada nang anom, nang tuha gin banyak. Manang dah, manang pamulaan. Kedua manang, ketiga mulai kalah dah. Nah, cuma saya untuk mahimbau. Mun kawa ampih. Nang lain haja dipasang. Jangan nang main itu, nang main Facebook ya diam. Marha sedang di rumah sakit, mama boleh ada bapak. Nah, inilah nih intisari daripada peringatan Isra. Satu. Yang kedua, Rasulullah ketika Isra wal Mi'raj, Rasulullah itu dipersiapkan dahulu. Apa dipersiapkan? Karena sebelum berangkat, itu Rasulullah dipersiapkan. Dibedah dada Rasulullah, dikeluarkan hati Rasulullah. Ketika dikeluarkan hati Rasulullah, dibasuhlah hati Rasulullah. Artinya dibersihkan hati. Bukan berarti hati Rasulullah itu kada bersih. Mun hati kita iya kotor, banyak nang ujubnya, banyak riaknya, banyak takaburnya hati kita, banyak keungahannya hati kita. Ini hati kita. Setelah itu, setelah dibersihkan, dimasukkan iman. Setelah dimasukkan iman, ketika dimasukkan iman, bukan berarti dalam hati Rasulullah itu tidak ada beriman. Sudah ada iman, tapi ditambah iman itu pulang. Makanya manusia ini ada yang beriman, ada yang kada. Ada yang kada beriman, ada yang beriman, yang beriman pula belum tentu beramal. Percaya dengan Allah, percaya. Percaya dengan Rasulullah, percaya. Percaya dengan malaikat, percaya. Sembahyang deh, ada. Nah, ini kan beriman belum tentu beramal. Nah, kada beriman, susah takuni. Iman itu bisa naik, bisa tuh turun. Ketika iman naik, terjadi gempa, iman naik banar sampai 250 derajat, melebihi daripada tensi naiknya. Percaya banar, ya Allah, atau awak handak kakaraman di Tanggulagaung situ. Tanggulagaung situ, Kuala Mandah situ. Saya kemarin, Bu, baru-baru ini berangkat dari Desa Karyawan jam 12 lewat 15 menit malam menuju Tembilahan. Jadi kakanakan tu tergantung di aku. Bila ustad bulik, ya kami bulikan. Bila ustad kada, kami kada. Ini jeko nang cuba aku sini nih. Bulikan jeko. Wih, ayu haja aku bulikan. Bulikan. Tangah malam besintir-sintir yang di kepala tu berapa. Dalam hatiku, apabila talanggar buhaya, selesailah malamnya. Maka malam. Nah, di tengah laut, jam 2 subuh hanyar sampai ke Tembilahan. Alhamdulillah hidup. Alhamdulillah masih hidup. Kemarin juga ulun berangkat ke Desa Kelumpang. Bulik, tatamu buhaya, kaya ini kepala buhaya ganalnya. Maka mau kaya sampan halus pulang kok. Tapi aku kada takutan. Kenapa? Karena kami berlima. Dalam hatiku buhaya ini munnya memilih kada jaga milih aku. Kenapa? Kada habis makan ustad ini jaga. Jadi pilihnya tahaloi sedikit. Jadi ada harapan selamat aku. Ada nang lain tuh haloi. Nah, haloi ini sadang nih. Nyaman dibuka-buka. Bulikan pulang dari Sungai Ampat, wah, ditunggui ular di tangah jalan. Jaku manui ular, mau handak hidup handak mati. Mau handak hidup, bejauh. Mau handak mati, tunggu situ. Tunggu tungkat. Tungkat tuh nah. Tunggu situ jeko. Aku kada takutan jua, tungkatku ni dua kali lah mahantam ular. Insya Allah aja. Dikit belum keisi lagi. Bisa ada diisi ini, Ustaz? Bisa. Bisa diisi. Diisi dengan ilmu batin. Cuma aku maisi, anakku masih halus. Karena kalau aku bakalahinya dua banding, betetangkisan, habis am bihung awak. Jadi ada puisi itu dulu. Ya. Ini kan bisa dikasih apa? Cemeti. Masuk cemeti di situ. Ya kau tunggu kalau situ mah nah. Aku kada takutan bila sudah beisi cemeti ini, sini beisi cemeti, Mak Lampir gin selesai. Tongkat. Amal rusuli itu. Maka oleh sebab itulah buah. Nah, ya. Nah, sampai mana tadi? Ingat lagi apa? Hah? Sampai ular. Dia mati amal rusuli ya. Maka oleh sebab itulah, Bu, ya, kita dalam hidup ini perlu iman. Ada orang beriman belum tentu beramal, tapi dia beriman, dia beramal. Nang beramal itu pulang belum tentu ikhlas. Beramal dia, tapi belum tentu ikhlas. Kita ini beramal, beramal, tapi belum tentu ikhlas. Contoh, kami dulu waktu sekolah diundang orang, diundang orang apa? Diundang orang mukadam meja tahlil. Diundang, sekali diundang, ya, sekali diundang membaca Al-Quran sejuz surang. Nah, parahnya, Pak. Oh, namanya ya. Anakku, kalau nya dekat orang alim, ada harapan jadi orang alim. Amin. Maka saya senang. Di pengajian saya gini, aku supan Ustaz aja membawa anakku. Anakku dia kada kaya orang, jadi aku kaya apa aja kok. Aina Ustaz aja nya lalu lalang ada pada saatnya aku kada pernah tersinggung. Dan aku senang. Anak itu dia bermain dekat orang alim, hawanya tuh nanti akan kena dia. Dia tidak tahunya tuh buah. Tapi hawanya tuh nanti, barakahnya tuh, barakah. Maka ada bila ada orang alim tuh kadang-kadang tup tup tiup din, tup tiup din. Maka aku dahulu lagi halus, bila ada bekas orang alim, aku nang tukang minumi. Kan berebut wan anu. Dia mamaku minum, luku jadi orang alim, luku nara apa sih? Nah, makanya ketika diundang membaca Al-Quran sejuz surang, talah membaca Al-Quran membaca Yasin, talah membaca Yasin membaca tahlil, talah membaca tahlil membaca doanya nang panjang pulang. Maka kawanku pembaca ya, nang Al-Quran tu lakas talah. Tiga lambar sekali ambil. Dua kali enam lambar dah. Tiga kali jua inya maamnang, habis dah inya sembilan lambar sejuz tu. Aku setengah jam baca. Baca, talah baca tadi, baca Yasin. Talah baca tahlil, betahlil. Sakali kaluar buah martabak. Martabak nang apa, Mbah? Pambalik. Imbah tu dadar gulung lawan papari. Jaku manui kawan, biasa ini kah ekstranya nah rasanya. Sangkaku tadi tu buah makanannya apa paling kurang nasi samin kan. Maunya kita kan urang Banjar ni pamakan harat. Maka ada harat. Sayurnya pucuk paku. Ya kada? Nah, ikannya ikan karang. Hundangnya hundang, hundang batu. Nah, nasinya nasi samin. Rupanya urang Jawa kada kalah jua. Urang Jawa sanggup makan beton. Apanya beton? Rupanya bigi nangka jar. Nah, lalu kaluarlah martabak, kaluarlah dadar gulung. Aku dadar gulung tadi tu dua sekali angkat. Ini nyaman tadi angkat dua, tak dapat dua makan. Talah itu kawanku batakon, ikhlas lih kau? Kada jar kok. Mapa nah ikhlas, Pak, membaca Al-Quran, membaca Yasin, betahlil, dadar gulung. Mun ibu-ibu kira-kira ikhlas apa kada? Ikhlas apa kada? Kada cagar ikhlas. Aku yakin bulik menyambat jua. Ya kada? Banyaknya aja duit. Nah, kita kada jauh usah jauh buat membaca doa salamat, makannya bubur kacang. Masih nyaman baca doa salamat, ha. Ini betahlil, baca Quran, bubur kacang, tiga kali maharu bubur kacang tuh kada kelihatan kacangnya. Kada timbul ikhlas kita, bah. Kada timbul. Ini makanya baamal belum tentu ikhlas. Makanya aku dipasani paguruan, kau kena menjadi penceramah, Darmawan, jangan kau berharap, eh, gitu. Bila tulak-tulak bawa duit, eh. Kami diajari, karena suah-suah tulak untuk berceramah wan paguruan. Jadi dia kayak ini lah, nyaman lah jadi penceramah. Aku nyaman lah masih. Dulu aku sihat-sihat aja masih. Kena jar hidin, kau jadi penceramah, kau harus ikhlas, jangan berharap amplop. Ih, gitu. Sakalinya dasar bujur bahasa paguruan tuh. Sakali pernah tulak berceramah diundang urang, pakai speedboat itu, seingat aku 50.000 tambangnya dulu. Sakali bulik 50.000, berarti 100.000, berdua berarti 200.000 kami harus nyediakan duit. Bagi urang 47.000. Untung membawa duit. Mun kada membawa duit, kada kawa bulik. Bisa berhutang wan panitia. Nah, makanya hidin pasan wan aku, jangan berharap bawa duit. Bagi urang kah kau kada kah, tapi bagus dibagi daripada kada. Jam berapa dah? Minum dulu, Ustaz. Makanya kita beramal harus, tapi mun sesuai. Nah, sesuai. Tapi bila kada sesuai, wah, jangan taharunum. Jangan taharunum. Nah, tapi mun dadar gulung taharunum jua, wah. Apalagi mun bebinian. Bebinian ini bila membaca Yasin, aku tahu nya dah. Rumah siapa aja nang mano? Rumah-rumahnya si Anu ya. Baik, banyak wadai. Bujur kaya itu? Di hati nang bapandir, di hati. Mun rumah si Anu tuh nyaman biasanya ta. Nah, biasanya lah kan. Memang kada ada bapandir di luar, buhannya di hati lah kan. Ya, biasanya ada wadai dah nyaman. Nah, makanya ketika selesai berangkat Rasulullah. Berangkat Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa naik ke langit. Langit berapa, Bu? Berapa langit? Bila suah melihat? Macam suah menyingkai ke atas langit. Ceritanya tuh tujuh. Kalau ceritanya tujuh. Mun melihat kada suah. Karena aku suah jua naik pesawat. 35.000 kaki tingginya ke atas. Kayak bilah pancis dah lagi pesawat di atas. Kulihat ke atas masih jauh langit. Kada sampai ke langit belum. Di pesawat jam 4 subuh kami berangkat dari, apa, dari Bandara Soekarno Hatta, Bandara Internasional dari Jakarta menuju Madinah. Jam 5 subuh sampai di atas Kolombo. Diumumkan, silahkan untuk sembahyang subuh. Sembahyang subuh lah. Siapa aja? Ya betayamum lah. Di hadapan aku tuh betayamum rupa dua laki binian. Habis disapunya semuanya. Muha, tangan, kepala, telinga, batis. Ini bungol dalam hatiku nih. Urang betayamum tuh cuma muha, tangan. Tapi kulir aku nagur. Nagur-nagur, kalau tasinggung, bekalahi, gugur pesawat. Ih, marah kau, jaku, lihatkan nah. Kada apa, inya sembahyang, aku pun sembahyang. Sama pada Allahu Akbar. Allahu Akbar itu cuma nya baudu model kayak itu. Batayamum. Bukan tayamum, baudu. Habis nang lungkang tadi tuh, kacap lungkang. Kada cukup seperti lungkang, lungkang kawan gitu kan. Aku pun sembahyang. Talah sembahyang duduk setumat. Talah duduk setumat, membacalah wirid-wirid. Kudangar di balakang teh kopi, teh kopi. Ih, aku udah minum teh di sini, nah. Teh kopi, teh kopi. Sampai ke aku. Teh kopi, teh gitu. Aku sambil melihat pramugarinya tuh, oh. Ada ingat lagi wan bini di rumah. Ih. Makanya tasenyum-senyum pulang tuh. Makanya sambil manuangkan tuh tasenyum pramugari tuh. Kenapa kada nyaman awak meminum? Bini awak nuangkan. Nuangkan tuh sambil besasarik lawan laki. Senang minum katarus. Ini kadang-kadang laki ini bisa jua kehausan. Ya kada, Bu? Tapi sambil manuangkan tuh sarik. Oh iya, banyu dan parak itu gin tuang suruh aku manuangkan. Tuang saurang. Tuh bini urang. Nah, jar pramugari tadi tuh. Nang imbah tuh langsung sugar, lemah lembut, sugar, no gitu. Aku udah tahu nang apa sugar, udah tahu. Dan bahasa Inggris. Tawarinya pulang, sugar, no gitu. Aku sambil melihat muhanya nih, muhanya tuh merah-merah sedikit. Oh, masih kada ingat benar masih aku masih. Wajahmu tuh tak bisa kulupakan. Langsung sugar nya. Nya sambil tatawa-tawa, sugar, no gitu. Bejalan lagi nya, bejalan tuh sambil melihat aku, aku pun mengambil banyu teh tadi toh. Sakali ku minum teh tadi baru terasa. Tadiam aku bisa nyaman, ha. Ku minum bisa nyaman. Padahal pahitnya bukan main. Hanyar aku tahu, rupanya tawarinya tadi tuh gula. Aku bahasa Inggris kada tahu. Aku tahu tiga buting jua. Yes, no, I love you. Itu lah aku nang tahu. Inya babungkus pang, Bu, ah, jadi kada tahu aku. Tatawa-tawa inya, aku pun paragahan nyaman lah minum banyu tadi. Padahal pahitnya bukan main. Maka ini kisah langit kita. Naik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke langit. 15 menit lagi. Pokoknya bila 15 menit ampih aku. Kayaknya pulang tatumbur asar. Aku biasa berceramah 2 jam, 3 jam tuh biasa. Cuma karena patang nih ngalih kita. Ya kada, Bu? Iya, iya. Jangan menuntut aku lagi kisahnya kena mun anu, mun rami banar. Di dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Imam Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal mendengar Nabi menjelaskan bahwa amalan manusia tidak bisa sampai kepada Allah. Ini amalan kita tuh kada bisa sampai. Diperiksa oleh malaikat-malaikat penjaga langit. Kita kada sadar. Mun kita sadar, tatangis kita. Bahwasanya amalan kita ini hari apa nih? Selasa, Arba, Kamis. Kamis patang kena naik amalan kita. Diperiksa oleh penjaga langit. Tapi kita kada sadar. Seakan-akan kita bersangka atau diterima terus. Padahal itu diperiksa, no, diperiksai amalannya. Nah, sadihnya kita buat. Mun kada terima kira-kira sadih apa kada? Sadih. Jangankan amalan kada terima, anak kita melamar anak urang kada terima urang. Urangnya nah sekolah lagi. Sekalinya isuknya urang melamar terima ah. Makanya di langit pertama amalan ditolak oleh malaikat penjaga langit karena yang beramal suka menggibah urang. Hayulah. Nang katuju nyambati urang tu lalakian apa bebinian? aja kucontohkan, ayo apa sama tuh. Kita kada masalah. Kami kada mapa dah, tarima aja kami lalakian, tarima. Tetapi mun lalakian sambil bakait sawat nyambati urang. Sambil bakait nyiur. Umanya si anu tadi nukar si anu nah. Kawa lah. Sambil bakuyak. Prak. Prak. Umanya si anu, abahnya si anu nukar mobil. Bakaridit lo kok. Sawat nyambati urang. Sambil nabas. Bantai dikajar panyangat. Kada sawat nyambati urang. Maka nang yang banyak nyambati urang tu babini apa lalaki? Ngaku haja pang, ngaku. Babinian. Han, hanyar ngaku. Tadi kada ada ngaku. Al-ghibatu fakihatun minan nisa. Ghibah itu buah bibirnya perempuan. Babinian ini mun membaca Yasin, tulak jam 1, bulik jam 4. Baca Yasin tu 15 menit dulu selesai. Bujur apa kada? Setengah jam paling lawas. Membaca Yasin wan Tabarak. Tapi apa yang terjadi? Bubarakan, bubarakan. Maka babinian ni bila sini nukar ikan, tulakan kan lo. Nukar ikan di mana biasanya sini? Ke pasar ya? Ke pasar atau ke urang datang? Oh, ke pasar. Ke kantin. Datang saikung micik ke kapala ikan. Itu babinian. Datang saikung micik kapala ikan. 10 urang datang, pacah kapala ikan. Hiran banar, aku sudah survei tu, Pak. Aku balik ku survei, lihatan ku babinian. Hanyar lah ikan ni, piciknya kapalanya. Datang saikung micik pulang ke kapala. 10 urang tapacah kapalanya. Makanya mun babinian ni mun batukar-tukar di Sungai Salak ah. Mun sudah batutukar bawang tuh, mahal 500 kada handak manukar aja. Ujar. Tahan bakuliling dulu. Cari ja nang murah. Sian nang laki di bawah, nang tukang bawa di belakang. Nah, aku padahkan ku umanya, sawat aku kau jadikan kaya ngitu, hancur martabatku jar ku. Jangan kau sambat aku. Sungguh aku kada gagah. Tapi mencari bini saikung lagi masih kawa jar ku. Kadang nah lalakian membawa nang majinting. Nang lakian, nang bini nah milih bawang tahan baduduk. Berapa dah sekilo dah bawang? Ah, 30 ya. 25 lah dah. Dapat 25. Ha, tuh babinian. Macam-macam. Kena bersambatan pulang. Tatamu kawan, ai dari pasar. Bila datang? Semalam ya. Sorangan kah berdua? Berdua aja. Lawan nang mana? Nang dulu nang hanyar. Sanunuhan kada ada nang dicaritakan, kadang-kadang bulik dari baca Yasin tuh laki sorangan-sorangan kada caritakan. Aku ja lakiku tuh. Mun hari hujan ni dah lakas mamutiki kain. Jar nang saikung. Uma ja bauntungnya laki kaya itu. Mun lakiku tuh jar basah baju. Mun kada disuruh, disariki tuh hanyar bagarak tuh. Mun lakiku tuh jar kadang handak, kadang kada, jar nang saikung. Nah, tatawaannya nah. Caritaku ni carita masyarakat. Bujur kah itu? Han. Jadi jangan banyak handak manyambati urang. Laki saurang gin jangan disambati. Supaya amalan kita tambus kepada langit yang pertama. Pertama. Alhamdulillah, rupanya kada suah nyambati urang. Kada suah nyambati urang. Rupanya bini kita ni bisu. Kada suah nyambati urang ya. Imbah nukar ikan, nukar ikan lah. Imbah nukar ikan, sayangi ikan, masakinya ikan. Kudinya, makan inya. Nah, bagusnya bini bisu. Tambus di langit pertama amalan tarus. Kada suah nyambati urang. Di langit yang kedua pulang. Di langit yang kedua, amalan ditolak malaikat penjaga langit apabila dirinya merasa besar dan mulia daripada orang lain. Bisa merasa hebat daripada orang lain. Ini ketua-ketua Yasin misalnya. Ketua-ketua Yasin kadang-kadang, "Kadada aku, Ustaz ai, dengan hancur sudah." Hancur. Aku pang yang betahan ketua Yasinan nih. Nah, maka kan hidin tu kada hingkat ditagur sedikit pun, diganti kada kawa. Kada mati kada hingkat diganti. Ketua seumuran. Maka bila hidin tu bersalawat, kumbang ja sanggup dangar. Napa hidin urang Banjar? Salatullah salamullah. Oh, naik jurang. Baganti naik jurang, baganti. Kena dulu hidin. Tarik hidin. Sah? Tarik. Aku jar hidin nang paling banyak makandakan. Banyak jar hidin pengalaman. Baamal banyak jar hidin. Mun aku tu han, bapuluh sudah jar hidin kami manukar baju seragam. Merasa hebat. Di manusia ni ada bisa merasa hebat. Nah, besalawat hidin. Jurang baganti haja nih ah. Kena aja hidin. Nang anum kan harat suara. Mun nang anum, Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Nyaman lah kau didengar. Mun salah kau. Maka aku pah dari Sungai Salak tuh sampai ke Mumpa, nya Banjar saja pah. Nyebarang ke seberang sana, Sungai Gantang, Banjar jua. Itu pang bunyinya. Kaitan ke Kilo 5, orang Jawa. Orang Jawa tuh ada ehonya sedikit. Ya Rasulullah. Ya, orang Jawa ini ada ehonya sedikit. Nah, itu buah. Maka jangan pernah merasa hebat. Kita ini kadang-kadang di hati timbul. Di Teluk Pinang ni aku pang paalimnya. Aku nang paling banyak bersedekah. Tapi kaya apa haja pian banyak bersedekah, tatap masih manang aku. Aku dermawan urangnya. Kaya apa haja pian banyak bersedekah, kada sambat urang dermawan, aku dar. Nah, itu mah untung ngaran dermawan nih. Nah, lapas langit nang kadua, urangnya tawadu, rendah diri, kada ada nang tahu dia baamal, banyak baamal. Urang gin kada tahu, malaikat haja yang tahu. Lepas di langit nang kedua, masuk pada langit nang ketiga. Ketika langit nang ketiga, amalan ditolak oleh penjaga langit yang ketiga karena yang baamal suka menghinakan orang, suka menghina orang. Memang jarang menghina-hina orang. Suah terjadi rupanya handak mahina urang. Mahina siapa? Mahina calon minantu. Ada udin datang dari Sungai Ampat. Nang saikung datang Ridwan dari Tembilahan. Datang malamar anak pian. Nang tadahulu datang udin. Udin basapida datang. Mambawa bungkusan hirang jua. Isinya pisang. Pisang awak. Karena jalan dalam sini, jalan agak rusak, masak pisang. Limir pisang. Tahantak-hantak, tahantak-hantak pisang. Sampai ka situ, "Assalamualaikum," jar udin. "Waalaikumsalam." Ada Raudah leci. Pama, Pak. Udah jadi Raudah Maidah aja lah. Jumaidah. Ada Jumaidah lah, Cek. Ada ai. Oh, siapa? Aku Udin. Udin ni di-SMS oleh Jumaidah. Suruh melamar, kalau memang kau cinta lawan aku, datangi aku, lamar aku. Kada lawas imbah ngitu, pipip, pipip. Datang Ridwan. Ridwan pakai mobil Fortuner warna putih. Ada Jumaidah ya, di Bu? Ada, ada. Masuk, masuk, masuk Ridwan. Masuk Ridwan. Pinandu pang lawan Ridwannya. Nah, membawa Ridwan jua pisang ambarangan, bawadah tuh. Buah-buahan, ada anggur, ada apel. Nah, membawa. Udin bawa jua. Kali dilihat di Udin, limir di Udin. Udin ini kasihan haja jua. Kada basungkuh dah Udin. Karas dilihat desain rambut Udin tuh. Kada suah besampo sini Udin. Menanduk balon, pacah balon. Kuat benar bagawi. Bila hidin tuh, "Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi," pelan-pelan. Kulu-kulurai sini. Kira-kira nih, Udin pakai sepeda, Ridwan pakai mobil. Handak melamar anak pian. Udin maka berani melamar karena di-SMS oleh Jumaidah. Jumaidah. Disuruh melamar. Kira-kira ibu-ibu pilih mana? Pasti manui anak, kada bamata kah kau dah? Mun tapilih Udin tuh kada bamata kada. Tuh lihat Ridwan bagusnya. Pilih mana? Udin apa Ridwan? Udin. Ada Chan. Ada Chan. Dosa kau dustai hatimu. Pilih siapa? Pilih Ridwan. Bamobil Ridwan tuh nah rapi orangnya. S2, Udin S1 jua. Sekolah SD dah tamat. Nah. Pilih siapa, Bu? Pilih Ridho. Akhirnya dikawinkanlah Ridwan dengan si Jumaidah. Udin dito, maaf haja Din lah, kada lipil lawan kau. Anakku ni Dinah tamat S2. Kau apanya tamat, Din? SD. Udin ni maka wani malamar karena Udin tu disuruh oleh Junaidah. Karena Udin sudah maulah tu di Sungai Ampat situ 50 hektar kabun sawit mulai berbuah. Makanya awak Udin karas. Sawah, ladang dan cangkul sebagai temanku, hari-hari kulalui, itulah kehidupanku. Kuhargai ketulusanmu. Nangis Raudah dia, no. Raudah lagi. Raudah. Nangis di kamar, nah. Nangis gugur banyu mata. Padahal si Jumaidah tu cintanya lawan Udin, bukan lawan Ridwan. Tapi mamanya wan abahnya milih Ridwan. Tapi karena menuruti, kawinlah. Setelah 2 bulan baru terjadi. Rupanya si Ridwan mobil rentalan. Nah, rumah-rumah kontrakan. Nah, mana mobil, Bang? Bapenyuap. Udin maka am, karena Udin kecewa dihinakan. Ayu haja Udin, barang wan Jakiah ja diam lagi. Kawin Udin wan Jakiah. Sakali kawin Udin wan Jakiah, sawit Udin pun sudah 50 ton. Nih, panas Udin, dulu ja Udin Pajero yang manui aku, kutukarlah jua. Apa? Alphard. Baulah Udin rumah di tang Sungai Luar situ. Baulah rumah harat Udin. Lalu si Junaidah. Membayangkan. Haratnya rumah Udin, Mak. Kasar apa kada? Nah, itu makanya jangan mahina, oh. Dulu aku sebelum menikah dihina kayak itu jua. Apanya kau makani binimu kena? Jaku nasi. Mentang-mentang aku nih guru kada begaji, karena guru nih hanya istilah kata begaji kada, baapa kada, guru pondok. Dianui urang, apanya kau bagi makan binimu? Nyatanya wahini yang maanui aku tuh kaya aku, aku bemobil wahini sudah. Honda dua, anak dua, bini lah kena sekong aja. Nah, itu di langit yang ketiga. Masuk langit yang keempat, cukup sampai di sini. Tadinya berapa langit lagi? Masih berapa langit? Tiga lagi. Cukup sekian dulu. Karena waktu sudah jam 3 lewat 30 menit. Laku-laku kaina aja. Ibu-ibu kalau mau tahu cerita lato-lato, ada di channel Masjid Nurul Hidayah. Cari di situ penyampaian waktu zuhur Ustaz Darmawan ada menceritakan kisah lato-lato. Tapi dia kok di YouTube. YouTube-nya Nurul Hidayah Masjid Sungai Salang. Hah? Ada paket, paksa nukar. Bapak Ibu sekalian yang sangat saya hormati, demikianlah yang dapat saya sampaikan. Lebih dan terkurang saya pribadi mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.